Felly, Adam Price, bu eich plaid chi, Plaid Cymru, yn lansio ei maniffesto chi ar gyfer yr Etholiad Cyffredinol. Allwch chi ddweud yn fras i ni beth sy'n y maniffesto? Wel, wrth gwrs, prif fyrdwn y maniffesto ydy amddiffyn gwarchod buddiannau Cymru yn y cyfnod hynod ansefydlog dyn ni'n mynd drwyddi, cael y ddel orau i Gymru, lleihau y risgiau, ond hefyd manteisio ar unrhyw gyfleoedd ddawn, sicrhau bod ni'n cael yr arian sy'n ddylidus i Gymru, fel bod ni'n gallu buddsoddi yn ein is-adeilydd ac yn y blaen. Ond hefyd sicrhau bod gyda ni'r pwerau, bod nhw ddim yn aros lawr fyna yn San Steffan ac yn Whitehall, ond bod nhw'n dod i fan hyn yng Nghymru fel bod ni yn gallu defnyddio nhw mwyn adfywhau yn economi yn cymdeithas ni. Felly, maniffesto ar Brexit yw hwn mewn ffordd, byddwch chi'n dweud? Mae'n maniffesto ynglyn â dyfodol Cymru, ac os rhywbeth, mae'n maniffesto all Brexit. Mae toriad mae'n bir amlwg erbyn hyn yn mynd i gael i mwyafrif nhw. Mae Brexit yn mynd i ddigwydd ac siŵr o fod ar eu tylerau nhw. Y cwestiwn yw, beth sy'n digwydd wedyn i Gymru, ac sut dyn ni yn gallu cryfhau llaw Cymru wrth negodi gyda Llundain. Mae lot o sôn am gryfhau llaw Mrs May yn negodi gyda Brussels, ond wrth gwrs mae'r un peth yn wir pan ni'n sôn am sefyllfa Cymru. O ystyried y sefyllfa fregus mae'r Blaid Lafur yn ddi ar hyn o bryd, dylech chi fod yn manteision yn llawn ar hynny, felly faint o seddi chi'n mynd i fod yn ennill ar Fehefin yr Wythfed? Ie, dwi onest ddim yn gwybod yr ateb i hynny, oherwydd dwi'n gweld bod y tir mor ffrwython i ni. O'r sgyrsiau dwi'n cael fy hunan yn y sepen drws a hefyd siarad gyda ymgeiswyr eraill. Mae'r un patrwm i weld yn glir. Mae pobl yn dyw'r cyhoedd, mae ambell i wleidydd yn ffigio pethau, ond mae'r cyhoedd fel arfer yn onest gyda gwleidyddion, a chi'n gallu timlo'r cynhesrwydd sydd ymlith cyn gefnogwyr llafur, ond hefyd o bleidiau eraill, i'r blaid, fel bod pobl bron y bod yn ewyllysio i'r blaid neu'n ymwell. Maen nhw wedi gweld beth sydd wedi dod yn sgil llwyddiant Plaid Genedlaethol yr Alban. Maen nhw'n gweld wrth gwrs yr holl sôn am Ogledd Iwerddon ac yn y blaen. Ac dwi'n credu bod yr hadyn wedi hau y meddyliau pobl. Wel, falle pe bai ni yng Nghymru. Ac wrth gwrs mater i bobl Cymru ddiwedd y dydd, pe bai ni hefyd yn hala i Llundain. Dwed y garfan fwyaf aelodau Seneddol Plaid Cymru erioed. Mi fyddai hwnna, wrth gwrs, yn rhoi Cymru ar y map mewn ffordd diwedd ddim wedi bod yn wir, wrth gwrs, o ran gwleidyddiaeth San Steffan am y blynyddoedd diwethaf. A seddi targed felly? Ynys Môn, rhai seddi yn y cymoedd? Ynys Môn yn sicr, dwi'n credu, a siawns gref iawn y daw i nôl i'r blaid o ran San Steffan. Ac pethau'n edrych yn arbennig o dda yn y Rondfel, yn Llanelli, yn Blaenau Gwent, a pwy o mewn seddi eraill hefyd. Dethon ni o fewn 600 o bleidleisiau, dwi'n credu, o tro yma i gyd o'r Blaid Lafur o ran yr etholiadau lleol yn Castellnedd. Pwy byddai wedi daro gan hynny, chydig fis yn ddol. Bu Canolfan Llywodraethiant Cymru yn cynnal seminar y bore yma ar y ffordd y gallai'r Etholiad Cyffredinol fynd yng Nghymru. Roedd canfyddiadau yr athro Roger Scully yn ddigon syfrdanol. Dyma ymateb Daran Hill o gwmni Positif Politics bu yno yn gwrando. Felly, Daran Hill, cyfrwyddwr Positif Politics, fi newid glywed gan Roger Scully, cyflwyniad o beth gall ddigwydd yn yr Etholiad Cyffredinol yng Nghymru. Gall hyd at 9 o seddi, ydy hwnna'n syni chi? Wel, mae'r doi pôl Wales Governance Centre wedi dod mas yn yr wythnosau diwethaf wedi dangos patrwm tuag at hynny. Ond ar yr un pryd, gwelwn ni yn yr etholiadau lleol fod Llafur ddim wedi gwneud rhywael yng Nghymru, fod ni wedi colli tir, ond ddim o'r syfrdanol o wael. Felly, mae'n gymysgedd, really, o'r reality ni wedi gweld, a'r polling ni wedi gweld hefyd. Ond gan gofio 2 mlynedd yn ôl, oedd y polau opinion mas, o'n nhw mas o Cilta dros Prydain Gyfen, ond oedd y rai naethbwyd yma yng Nghymru gan yr un bobl yn weddol agos. So fydde person fydde'n taflu y poll opinion mas bach yn ffwledig o'n credu.
Ydych chi'n meddwl fydd rhywbeth mawr yn gallu digwydd yn yr etholiad cyffredinol yma? Pan o'n i'n edrych ar y rhestr o seddi a medra newid, pan ych chi'n gweld llefydd fel Dwyrain Casnewydd, a chi'n gweld Ynys Môn yn mynd i'r Cydwadwyr ar y fath patrwm gafod i ddangos bore yma, yn amlwg, mae'n y bosibiliad o leia o rhywbeth syfrdanol yn digwydd yng Nghymru. A beth ydych chi'n meddwl o'r ymgyrchu hyd yma yng Nghymru? Ond credu fod wedi bod yn weddol brwdfrydig. Meddwl Laura McAllister rhywbeth diddorol iawn yn y drafodaeth ynglyn â y ffordd efallai mae seddi unigol yn cael patrymau gwahanol. Efallai, fod y pôl ddim yn dangos Plaid Cymru yn gryf yn genedlaethol, yn amlwg mae yna seddi fel Rhondda a Blaenau Gwent, ble mae ganddyn nhw siawns o leia. A mae hwnna ddim wedi bod yn rhywbeth gallwn ni wedi deud mewn unrhyw etholiad cyffredinol o'r blaen.